Kasonan interesante, desishonnan interesante ku a tuma lugá aña pasá. Un di e kasonan ta Seekers Hotel. Tur hende sa ku sierto momento a para e trabounan, korte a para e trabounan di e hotel, bisando ku te ora ku tin un desishon definitivo riba e bezwaarschrift lo por lo por sigui traha. Korte a destruí e promé desishon di gobièrnu. Gobièrnu a tuma un desishon despues nobo pa ke bezwaar. A bai den beroep kontra desishon di gobièrnu, ta tin diferente kaso ku nan na korte i na hòf, pero entretanto trabounan di Seekers Hotel awoki si a sigui. Nos ta tin e Vacunagate, e kaso ku nos a yama Vacunagate, unda tres amtenar di Directie Volksgezondheid a wòrdu kondená pa a traha vasinatiebewijzen pa ku covid falso. Ku esaki nan a gana kasi 25.000 florin, kada un a haña un taakstraf. I e but 2500 florin. Nos tabata tin e kaso di Aruba Bank, ku a gana e kaso kontra e eks minister i su negoshi Bochincha Entertainment. Den hoger beroep Hof a disidí ku Aruba Bank no ta obligá pa habri un bankrekening pa e eks minister i su negoshi. Mirando ku Ministerio Públiko ta bezig ta persiguiendo e eks minister pa entre otro korupshon. Segun Hof e banko ta kore e riesgo di daño di reputashon si hasi negoshi ku e eks minister mirando e sirkunstansia aktual di persekushon dor di Ministerio Públiko. Nos tin un otro kaso tambe, esaki ta hopi interesante, di belastingrechter ku a hasi preguntanan prejudisieel na Hoge Raad. Promé biaha ku esei a pasa, pasobra un di yanüari 2019, E gobierno a subi e belastingtarief pa grondbelasting na Aruba. Anto den e Landsverordening Grondbelasting tin poni cu un aanslag grondbelasting ta valido pa un periodo di 5 aña. E periodo ta, den e caso aki ta di 2017 te cu 2021, pero e gobierno a tuma e decision na 2019, te ora a cuminsa un caso contra esey. Anto e hues encarga cu e caso aki a haci a tuma un tussenuitspraak unda pa prome bia manera mi a bisa a haci Hoge Raad preguntanan over di e caso aki. Anto Hoge Raad a contesta cu wetgever por cambia e tarifa durante e 5 aña ke bini no di wara te cu yega 2020 e por haci durante di e 5 añanan pero e mester cambia e landsverordening. Y e hues e ora a tuma su decision Teniendo kuenta ku loke Hoge Raad a kontestá. Nos tin tambe e kaso di homohuwelijk. Tabatin dos uitspraken di Hof over di homohuwelijk den kua Hof ta bisa ku gobièrnu di Aruba i Kòrsou mester habri posibilidat pa homoparen, personanan di mesun sekso, pa nan por kasa i ku ta aktuando in strijd ku e discriminatieverbod ankrá den Staatsregeling dor di no hasi esei posibel. Gobièrnu di Aruba i Kòrsou a bai den kasatsie i Advocaat-Generaal a konsehá Hoge Raad pa mantené e uitspraak di Hof i awe mainta Hoge Raad lo disidí. Por ta el a disidí kaba, pero awe mainta el a kere tuma su desishon ku hende por siguié live online tambe. Nos tin e kaso Avestruz, tabatin diferente kondena den e kaso aki. Diferente sospechosonan a apelá e sentensia di korte den prome instansia. Hof a laga tende testigonan, a trata tur e kasonan aki i awe un ora i mei di merdia Hof lo duna su uitspraak den e kasonan aki.